Gxinisa khona abantu abangootata abaqapheli into yoba bayafikelela nabo kwesi stage, but akuthiwa yimenopause phaa kootata, sithi yi-andropause, because sidilishana nokuhla kwezi ncindi zootata sithi zii-male hormones, ezi hormones zobudoda, and sizawuzijonga into yoba zihlukana phi, ziphinde zidibane phi, and zibuchaphazela njani ubomi bethu boprodyusa inzala nobomi bethu boba ngootata noba ngoomama, sizokwazi into yoba xa zisenzeka ezi zinto ebomini bethu kamnandi abakhanya gqizana sithethe ngento ezenzekayo. Xa zisenzeka umntu angothuki athi bekhe kwathethwa ngale nto nguLulu noTebelele. But ziza kwizigaba ngezigaba, Doc, ziyohluka ngokufika kwazo kumntu obhinqileyo nomntu oyindoda. Mhlawumbi xa ndifika kwimenopause ndizilindele mna phaa ku-40, 40 plus, but kumntu oyindoda awude umbone xa kwi-andropause. Enkosi Cirhakazi, yabona abantu abangootata xa bephaya ko-age 30 or so, ile ncindi yotata okuthiwa yi-testosterone iyaqalisa umane usihla, ihla ngo-1 to 2% ngonyaka. It means uba apha ngaphakathi egazini ubunale ncindi i-testosterone ingu-100, then uzawushiyeka no-98 kulo nyaka uzayo, kulaa nyaka ushiyeke no-96, kulaa nyaka ibe ngu-94. It means iya isihla ngokuhla, so uya usiba weak ngokuba weak ungutata, ngakumbi ke xa sofika kulaa minyaka ingama-40 ukuya phambili. Ihla mpela ke ngoku, then kungeli xesha uzawuqalisa ke ngoku ufumana ii-symptoms okanye iimpawu zento yoba i-testosterone yakho ihlile ngenene. Ngelishwa ke abantu abangootata kuba bengayifundiswanga le nto, bangayiqapheli into yoba ezinye zezinto basafarisha kuzo zibangelwa kukuhla kwale ncindi yootata, bafikelela kwesaa stage sithi yi-andropause. Iba obvious kakhulu apha koomama. Koomama ihormone ehlayo yilaa hormone sithi estrogen. Estrogen, into ozayiqaphela ngayo ke ngokuba bafikelela kwimenopause, on average ngokomyinge woomama abaninzi bafikelela ekuyekeni ukuya exesheni nokukhiqiza amaqanda average age 51. It means umntu unoqala from age 40 ukuya ku-age 55, but on average ku-age 51. Then ke ngoku uyazi into yoba lo mama ufikelele kwistage soba abe kanti uyapenshina ekuyeni exesheni, upenshinile ekukhiqizeni amaqanda, akanawukwazi uphinde enze umntana. Nantso ke koomama inee-symptoms okanye ii-signs ehamba nazo ke loo nto leyo. Umama usenoba ngumntu o-irritable okanye okhawuleza msinyane uba emotional, akhathazeke msinyane okanye akhawuleze uba nomsindo, uchukunyiswa nje into encinci abe ngumntu obesengxolela apho okanye azithathele apha izinto. And then unoqaphela ezinto sithi zii-hot flashes, abe nento engathi sisivuvu sobushushu, especially kulo mzimba ungasentla, into engathi yiwave nje egqithayo yobushushu, iphinde idlule, then imshiye ngathi uthe futhu kancinci bobushushu. Then iphinde amathambo la abanale nto sithi osteoporosis, ngoba le hormone yomama kuthiwa i-estrogen yenza into yoba imineral okanye amathambo la abe ngathi ayaqina. So xa ingekho ncam apha egazini, then yenza into yoba amathambo abe weak, kube lula ke ngoku umntu ongumama okule age yemenopause into yoba afumane ukophuka, ezi nto sithi zii-fractures ngenxa ye-osteoporosis. And then xa usiza kumcimbi wokwabelana ngesondo okanye woprodyusa abantwana, igusheshe le Lulu iyathanda into yoba ishwabane, sithi atrophy loo nto leyo. And then nezaa ncindi izikhuphayo kusoloko kumfuxumfuxwana phana, ezaa ncindi ziyancipha ngoye ufikelela kwimenopause. So kusenokuthi xa etsiba iziko umama okanye ukrweciwe ngutata ekhaya, kufike komile phaa ngaphantsi, kufuneke ke ngoku kubekho amacebo enziwayo. Zikhona ii-gels ezifakwayo apha ngaphantsi ezinala machiza anale hormone kuthiwa yi-estrogen, isenofakwa ngaphantsi, isenofakwa zii-patches ngokwesigqibo esithathwe ngugqirha lowo umaneja umama lowo, okanye simply use yelaa nto sithi zii-KY jelly, ii-lubricants. Yiyo le nto abantu bangakhathazeki okanye bacinga kufani ungena kwezi venkile zabantu abadala, ezinto sithi zii-adult shops, ngoba bayayazi into yoba ngoku mama tata sikwesi stage sale nto kuthiwa yimenopause, akuzuba lula ncam. So ezi zinto, ngoba i-estrogen yethu isezantsi, xa ngaba ezi symptoms ziqatsele, mamcirha, then kunyanzeleke ke ngoku kusetyenziswe le nto sithi hormone replacement therapy, HRT. Kumaxebe ndizawuza apho kuDoc, because abantu abaninzi abakwimenopause uyawufumanisa ukuba ngaba bakwi-treatment ye-HRT. Why is that? Kuzama mamcirha into yoba indlela yotshintsha igiya komzimba ungaveli ibe drastic, ingenzeki ngesaquphe into yoba le hormone kuthiwa i-estrogen ivele ithi nqam, then iza kwenza ke ngoku umane umenstruata uphinde ungamenstruate. Mane umenstruate, uphinde ungamenstruate, mane uba nemuzi, uphinde ube right. Le nto sithi yi-perimenopausal period, that is laa period ongathi uzawuyeka, uphinde ube ngathi hawu use-in, uphinde ube ngathi uzawuyeka, uphinde ube in. Laa transition zone ayibikho, ayonto iright ncam. So xa uqaliswa kwezi hormones, kusube unezi hormones kucaba ziqatse, unezi symptoms caba ziqatsele, then sifuna ukwenza la process ibe smooth yozama upenshini. Ungepenshini ingathi kwenzeke into esingayaziyo sibe siyifundele. Upenshini sibe siyazi into yoba le process yopenshina kwakho usiya kwimenopause sizayilungisa yenzeke smooth ude uyoyeka kakuhle. Ungamane usithi usecaweni okanye usemtshatweni okanye emgidini uvele ubile ngaphezulu kunabanye abantu. Bathi abantu behamba ngezikipa, wena ube benxiba izilamba, wena ube utyeda usithi kushushu. So silungiselela loo nto leyo ingabi ngathi kwenzeka into esingayaziyo. Siyayazi into yoba from age 40 silindele into yoba ezi hormones zenza umntu ongumama abe ngumama, ngakumbi le kuthiwa i-estrogen, ziya zisihla. So sinako udecide into yoba sikuqalise kwi-hormone replacement therapy, and funeka siyigadile nendlela nedozi esizisebenzisayo, ngoba kwa i-estrogen le inako uyamana nale nto kuthiwa i-breast cancer, ngoba ine pattern lock mechanism okanye ezi nto sithi zii-receptors apha emabeleni. So kubalulekile into yoba yaziwe idozi nezinto ozityayo zonke, singakubeki emngciphekweni woba nomhlaza wesibeleko. Yiyo le nto funeka yenziwe umntu onguyaziyo. Awukwazi uvele uye evenkileni okanye efamasi uthi uzoqalisa i-hormone replacement. No. Kukho umahluko phakathi kogqirha nepharmacist. That is why izi-disciplines ezohlukeneyo. Uqala kwagqirha, ngugqirha odicida into yoba uzawutya ntoni, kanjani, ngeyiphi indlela. Uzawutya ipilisi, uzawufaka ngaphantsi ikhukhusheshe, okanye uzawufaka ipetshi, okanye uzawuthini, then akwenzele incwadanyana uye kwipharmacist. Ipharmacist ke ngoku eza kuxelela ii-instructions ezibhalwe ngugqirha, ibe iphelile into ibithethwa. All right. 22.5 kake mizuzu emva kwentsimbi ye-11 kuMhlobo Wenene FM. Sincokola kwakunye ke noDr Tebelele kuMhlobo Wenene FM. Namhlanje ke sithetha ngento ethanda uba nobuzaza okanye ayinabuzaza bukhulu kangako, but ke iyoyikisa kumntu oselefikelela kwezi age aye wazikhankanya, because unento ethi ngoku ingathi andizokuba nabo abantwana. Ingaba nyhani ithetha uba andisoze ndibe nabo abantwana into yokufikelela kwimenopause? Masiyigxininise, Mamcirha, because emva kwezi talks zoMhlobo Wenene uyakwazi ufumana icall evela emntwini oneminyaka engama-47 athi ufuna umntana. Mabayazi abantu usukela ku-age 40 sowungene kule zone sithi perimenopausal period, that is izinto zakho sezithanda uyekelela. Ezi hormones zisapota isibeleko, zisapota nee-ovaries uba mazikhiqize izinto, zithanda uyekelela. Nequality le yamaqanda, Mamcirha, iquality yamaqanda, i-DNA ayikho kwilevel eright, ayikho kwiquality eright. Yiyo le nto ngoye umama esiba mdala ii-chances zento yoba aproduce ezinto sithi zii-congenital malformations, abantwana banezinto ezifani, ziya zinyukela ngoye age le inyuka, ngenxa yoba iquality yamaqanda ipoor. So ezi nto kuthiwa zii-Down syndrome ziyaxhaphaka kakhulu ngoye umntu ekhulelwa ekule zone sithetha ngayo, i-perimenopausal period. Plus kulula uphuncuka kwesisu, ezi nto kuthiwa zii-miscarriages, xa sele kule age iphakamileyo, ikule level sithetha ngayo yemenopause. So uba kwenzekile wathatha, isemngciphekweni lo pregnancy, plus ii-chances zozala umntana onezinto ezifani zinyukile. Does that apply as equal kubantu abangamadoda? Kubantu abangamadoda, Mamcirha, siqale nje apha kwezi symptoms. Abantu abangamadoda bazawuthanda ukutyhafa xa le ncindi ye-testosterone ibenza babe ngootata ihlile, njengoba silindele xa befikelela kweza stage kuthiwa i-andropause. Then abantu abangootata bazawuba moody, umntu uzawuba nemood, ufike eshawutisa for into encinci okanye ecaphuka msinyane, mhlawumbi nophazamisa nje into encinci ayithathe ayibhalune, ngenxa yoba ulawulwa la hormone imenza abe semoodini kuthiwa yi-testosterone incinci kakhulu, ushiyeke nenketshenketshana qha yena akayi-understandi. Yiyo le nto sifuna bayazi ngoku into yoba as part of i-check up kufuneka kutshekitshwe ezi hormones zobutata. Zininzi ke, Mamcirha, ziyi-about 4. Kuthiwa i-DHA enye kuthiwa yi-testosterone, enye kuthiwa yi-dihydrotestosterone. Then nale testosterone siyibale into yoba ikhona encamathele kwezinye ii-proteins apha egazini, ikhona ehamba efree. So xa sitshekisha i-testosterone le ncindi yotata, sitshekisha into yoba. Ingakanani ehamba yodwa, that is free testosterone, ingakanani encamathele kula protein incamathela kuyo, then sizokwazi ubala kakuhle into yoba uzawunida idose enga for ixesha enga le-testosterone. That is why ungakwazi uvele uyozithengela i-testosterone uzihlabele ecaleni. Kufuneka yenziwe ngumntu oyaziyo, noyifundeleyo, noyaziyo into yoba iza kwenza igazi eli libe thick. Awukwazi uvele ureplace nje ongayaziyo, noyithatha oku igazi layo lithatha ekuseni engekabethi intsimbi yeshumi, so that uzofumana i-result accurate, ngoba ihamba nge-24 hour variation. Then utata uzawufika ke ngoku, sasikade sicinga uba abatata banempandla mhlawumbi ba-powerful kakhulu ebusuku, kanti ngoye iinwele ziba yephuyephu. Ngoye i-testosterone sihla yenza iinwele ezi zibe yephuyephu, ziphuncuke msinyane, kulula uluza iinwele, then nezihlunu ezi, ii-muscles zibe yekeyeke, so uthande ureplacewa ngamanqatha. Kulaa ndawo ibinezihlunu ufike kukho amanqatha ngenxa yoba i-testosterone iya isihla. So laa nto sithi yi-feminization, ufike notata evelelwa ngamabele, evelelwa nazii-hips, ekhula nentesha ngenxa yoba incindi yobutata iya isihla ngokuhla. So as part of i-check-up, ngakumbi naxa be-diabetic, because yenza nale nto sithi yi-insulin resistance syndrome, umntu angakwazi umelana neswekile okanye umthamo weswekile. Then kufuneka ke ngoku atshekishwe iswekile, atshekishe i-HbA1c, atshekishe ne-testosterone, yenze ke nezo symptoms nequality ye-erection, that is uphakanyelwa yintonga katata kuba weak ngenxa yoba i-testosterone iyancedisa kulaa mcimbi, nomdla wokwabelana ngesondo. Umama unokothuka kude funeka uba makathandaze uba utata ekhaya bangamkrweca soloko engekho mudini, ebika isinqe namhlanje, abike intloko namhlanje, abike intamo ngalaa mini, abike imeeting ebimfaka uxinzelelo emsebenzini okanye ii-demands zasemsebenzini nee-files ezininzi, kanti hayi, uqotywa uba i-testosterone le ihlile. Yiyo le nto sifuna abantu bakuthi, abantu abamnyama, bayazi into yoba awuyi kwagqirha kuba unehlaba, uya for uyokwenza i-check-up, ngoba ezinto zithetha ngazo, Lulu, aziqaqambi, but funeka uyazi into yoba as part of ukhula yi-check-up efuneka uyenzile kuloo ndawo ukuyo. Awuzuthatha bhek uze Bhayi, kuloo ndawo ukuyo ukhona ugqirha esincedisana naye, bakhona oogqirha bonke all over South Africa, sinabo kuWhatsApp, sawukurecommendela into yoba mbotsala i-testosterone, because if uzawusuka eMonti uzotsala i-testosterone Bhayi, uzawufika u-10 sebethile, kanti ngoyitsale eMonti sithathe ngobona i-result, siyadiscussa singogqirha. Alright, nkosikazi, masikhangele nje uLindile eCape Town, kumphulaphuli wethu wokuqala. Molo, Lindile. Nika umgadi uLindile. Umntu ongusisi onesele ingaba uyayithanda? Ndithi funeke umgadi, yeah. Alabonivile kabi. Asikuvanga kakuhle, tata. Umntu onempene utheni ke, tata? Okay, mhlawumbi ke, kodwa asimba sincokola ngawo leyo. Masikhangele nje uthakathayo eDelft. Molweni ekhaya. Ye, yeah, tata. Ke nangombuzo nje ufuna ubuza, ngicela uqonda mani, ngaphandle kwe-HRT akukho nto sinokwazi nozixheshisa ngazo ezifana nokutya njengabantu bamkamzayo, uba ezikomini uyawufika mhlawumbi kufakwa ilusini netyuwa, yonke laa nto leya, mhlawumbi akho nto sinozinceda ngayo na ngaphandle kwe-HRT le? Enkosi yoluzi. Alright, enkosi kakhulu ke, tata. Ngu-089 410 3333, 28 and a half kwakimizuzu emva kwayo intsimbi ye-11 kuMhlobo Wenene FM. Sikhumbuleke kambe ungasibhalela nakumakhasi onxibelelwano kuMhlobo Wenene FM 88-106, #KhanyaGqiyazana. Doc, mhlawumbi masikhabe sisithi khwi aba baphulaphuli kulindile, andiyibambanga ke mpene. Ndiyibambile, mamcirha. Okay. Ndiyibambele nawe, usasuka emgidini wena, sibana wari. Andiyithanda le ndlela ufresh ngayo. Mandiwulungise lo mbuzo kaLindile ngeendlela ezimbini. Sine-conditions phaya, abantu abakabenza le nto kuthiwa yi-psychiatry okanye yi-psychology. Sinabantu abafolisha phantsi koluhlu esithi zii-nymphomaniacs. Ii-nymphomaniacs, NYMPH. Yivocab entsha namhlanje leyo. Vocab entsha, yeah. Nymphomaniacs ngabantu ababhinqileyo abo abathanda ubona uba bane-appetite okanye umdla ongaphaya wokwabelana ngesondo, sithi zii-nymphomaniacs. But ke ngoku awuzuba asesa ngokwakho, funeka ba-assesswe ngugqirha, then ugqirha encedisana ne-psychology okanye i-psychiatrist, babone uba hayi, le i-appetite yokwabelana ngesondo seyingapha komlinganiselo, lo mntu ufolisha kule condition sinothi zii-nymphomaniacs. Bakhona abantu abanjalo. Iyalulekekwa ke loo nto leyo, le nto kuthiwa yi-psychotherapy, then akwazi ulungisa uba ngaba noko i-appetite yakhe ifolisha up there. Then xa engumntu ongutata sithi satyriasis. Sithi zii-satyriacs abo bantu, ufumanisa uba banomdla ongaphaya, satyriasis, satyri. Ndizama uadresa lo mbuzo kasisi. Satyriasis ngabantu abangootata abanomdla ongaphaya wokwabelana ngesondo. Bakhona abantu, andide ndibize amagama, apha kwii-international stars, umntu ade athathwe awubekwe endaweni ethile, kuthiwa uyokwenziwa i-counselling, ewe, ngenxa yoba indlela abelana ngesondo ingathi ingapha komlinganiselo. Then uzawudibana netim ye-psychiatrist noogqirha neelantuka nee-psychologist, uzama ululekwa. Ibe khona i-appetite nje enormal ke yokwabelana ngesondo. Ndizama ukuthi abantu bangalabhelisha abantu. Only a doctor and a psychologist can make that, because sisebenzisa oo-DSM-4. And then kulo mcimbi kabhuti wediet, ibalulekile idiet kakhulu, ngoba xa uzazi into yoba umntu ongutata kwaye umntu ongusisi uzawuluza i-estrogen, wena ungutata uyayiluza i-testosterone, so ithetha ukuthi isidlo sakho funa ibe sisidlo esixhasa ukungayiluzi i-testosterone. Ube ngathi uyanciphisa apha kwistarch, okutya kumhlophe, irice, umngqusho, zingabi ngathi zizitya kakhulu ezo. I know uba zezinto zithengwa kuqala ezi, ngakumbi kula makhaya ethu, ngoba siyalamba lolu, kodwa funeka singazityi kakhulu. Sibala amacephe esiwatyayo omngqusho, sibala amacephe esiwatyayo amarhewu, and then sibe ngathi siyagxininisa kulaa nto. Ndithi ootatomkhulu, ndifuna ubablema kakhulu lulu neenkosi zethu, ngoba basivimba imifino, kuthiwa masiye kutya imifino sizawunyaba. Mabe ngathi siyaqina apha kwimifuno neziqhamo, sibe ngathi siyaqina kwibhanana neefruthi, nesonka esi. Kodwa ke lolu, sikhona isonka esingathi noko asinyebeleki msinyane, sithi low GI bread, sesi sisithundezayo kubantu beswekile. Uba umntu uyakwazi usifumana, angafumana sona. And ke nequantity, i-amount lo yokutya etyayo ibalulekile. Inyama iright, and then zilongatyebanga. Then kukho intlobo yamafutha efunekayo apha egazini, sithi kasiyibiza HDL, yintlobo ethile yecholesterol leyo efunekayo. Kubekho intlobo yecholesterol esingayifuniyo, kuthiwa yi-LDL, kufuneka ibe ncinci. So iintlobo zamafutha ozityayo, ngakumbi lasuka ezityalweni, plant, kufuneka ibe ngathi iyenyukela, then lasuka ezilwanyaneni abe ngathi ayancipha, then izokwazi into yoba sinyuse i-HDL. HDL iza kwenza into yoba noko ukhuthale nentliziyo yakho ihambe kakuhle, ngoba silumkele into yoba angakugulisi amafutha. Plus siyayazi into yoba iyiblock loo nto yokwenza unojubalala, plus izawuncedisa nalapha kulo mcimbi wetestosterone. Siyazi into yoba izawuxhathalaza noko ixesha elide, ngoba abantu abangootata abangxami ngopenshini, abafuna upenshina msinyane, baba ngathi bazizifede xa bengakwazi utsiba iziko okanye ukrweca. Yiyo le nto funeka bayazi into yoba ngoye ukhula uya usiba weak, and so ifumene i-erection, ayibikho ilaa erection ingekho yomfana, iba weak erection. Ifana naxa ukhupha unojubalala, abaphumi ngezaa zithonga bebephuma ngazo ngoba ungumfana, ngenxa yoba ezaa zihlunu noko seziyekeyeke, kudala zisebenza. Kunyanzelekile sibe kanti ke siyazibhusta xa sikulaa age, doc? Ukuzibhusta, mamcirha, ndingathi mna the only way efuneka siyiconsiderishe uzibhusta kukwenza i-check-up, so that xa ufumana iyeza okanye ichiza noba leliphena, ibe kanti lichiza elizawuadresa into ethile eyaziwayo. Ungavele uthenge nje ipilisi okanye amanzi athile esitratweni Kukhona ibhotile ungawazi. kaloku, yakutata ubani, ibhotile phaa. Ndiyayazi loo nto elokishini. Kumagama endiwaziyo, ndisebenza elokishini mna, kwamagama endiwazi sendiwazi into yoba hayi, kuyiwa kwabantu bani, ikhona ibhotile ethile ongayazi noba yenziwe ngantoni, kuxutywe ntoni nantoni. Mandiyivume into yoba kamnandi unkosi udiliza intaba phaa kulaa nto besikuyo eRhawutini kase-WSU, ke wathetha ngomhlonyane uba makasiyijongele nto umhlonyane, uba asinakwenza iresearch nangawo, then uzongikishwa kakuhle. Amachiza asuka ezityalweni. Kakhulu. But ke ngoku umntu ozawuvele aphakame ebuthongweni ayokha isityalo esithile, then asidube nelantuka, odibanisa into angazaziyo, then akukhelele entloko ngomlinganiselo, awuzuyazi. Kububuchule into yoba ezi zinto ziresetshwe, zizomezharishwa kakuhle, so that zingabi ipoison, ngoba sithe iyeza ngalinye linento ezintle nezinto ezimbi ngalo. So funeka siyazi into yoba xa usele le nto iza kwenza ntoni apha ngaphakathi, isebenza njani, uzofumana umlinganiselo orayithi. Alright, 26 and a half kwake imizuzu phambi kwakhe intsimbi ye-12. Sikhangele nje uba uMax uzawuthina etinarha yena. Molo Max. Molo tata. Imibuzo emibini mane esuke ndibuze uba kudokta. Yes mhlekazi. Ingani ubunyani ungakanani na kuthi xa uqala ukwenza nzima umntu kufuneka wozele, uba wozelanga ayingowakho loo mntu. Eyesibini lulu, ingaba yinyani naba umntu nxa enzima wakho, nxa uthi nabela ngesondo, umntana uyaswaya uba ngoba enguwe akaswayi la mntana. Right. Enkosi kakhulu ke Max, masikhangele nje umphulaphula uzawuthina yena. Molweni ekhaya. Yes bhuti Lungisani. Oh, Sisulu, indlela mntana ndincama yonke into endiyenzayo xa kukhona loo gqirha kunye. Hayi, ndiyakuvuma nam, zamenze yasisiteti. Ewe tata. Njengoba ngoku singathathi intweni abanye ngabanye ke, oonam plus phakathi, ngoku oogqirha ababezi-psychologist nentontoni ziyazibiza imali ke yonke laa nto. Ngoku bendicela ukubuza xa ubungozi mani bungakanani apho. Okay, I think so. Bam. Umane ucima kanjalo njengoba siyaflopa, sifaka ofuthi intontoni, xa umane ucima usezento zesintu, bona ziyingozi, kodwa kona setho bendicela ndakathethe nangapha ngabuza ngenxa bamasente awekho kaloku kwabagqirha elinye ixesha. Nkosi kakhulu, mhlekazi, nkosi kakhulu Lungisani. Masikhangele nje lona umphulaphula uzawuthina yena. Molweni ekhaya, ngowugqibela futhi emnxebeni. Molweni. Ayedwa, urayithi tata? Uthini umbuzo wakho? Ndicela ubuza, ndilapha eNgqamakhwe. Oogqirha njengoba isisu kwiindawo zendawo bakhona abagqirha apha eNgqamakhwe, akekho ugqirha banjalo, ndingabafumana phi? Ah, oogqirha banjani, tata? Yokuhamba kade apha umntana. Okay, alright, inkosi kakhulu ke mhlekazi, kuba ke sineentlobontlobo ezininzi zoogqirha, hence ndifuna sibe kanti sizamlungisa. Asinabo nyhani koogqirha abalungiselelweyo kwizibhedlele zikawonke-wonke nasezilalini? Ubungaya kwisibhedlele sikawonke-wonke lolu, ufika uthi, "Hey, ndineproblem yozisa amajoni kwangoko," ungaqala urholelwa amehlo kuqala. Ayonto ixhaphakileyo leyo, bayithatha ngoba it's a private matter. So ikakhulu iinto ze-sexual health, zemiba yesondo, sihoya kakhulu kumagumbi abucala. Yiyo le nto ibisisokolisa nangosenza le Mandela Day outreach eMpunzana. Abantu xa bendibona phaa eMpunzana bacimbe into ndizithetha apha ereyidweni ziza kwenzeka phaya, kanti siya phayana sinorhulumente wephondo, kwisebe lezempilo. Akuphethwanga mayeza empempe neentoni, sitshekisha nje impempe neprostate, zonke ezo zinto. Kodwa xa sifumanisa into yoba ke ngoku uzawunida la machiza ophakamisa impempe, then awuzukwazi uwafumana urhulumente, but unako udibana nogqirha akubhalele iscript ngokwe-need leyo yakho uba uzawunida i-injection. Umzekelo, masendiqabelisa nalaa question yeprice. Yeprice. Mabayazi abantu uba umba wesondo uya usiba duru ngoye usiba mdala. Huh? Umba wokwabelana ngesondo uya usiba duru, mamcirha, uya uxabisa kakhulu ngokuye ukhula. Ndifuna abantu bayigxindile. Ndidla ngothi kwezi semina, umntu ongutata makayazi uba ukulindela uthengisa inkabi egusha xa kuthiwa itestosterone yakhe isezantsi, ngoba ufumana ivial, iqhagana nje letestosterone eliza kuqhuba injections 4 ngonyaka, iliphaya kuma-2000 anento anesiqingatha, 2500 ivial nje yetestosterone iyodwa. Xa ufumana itestosterone eproper, ziyashana itestosterone zizintlobo ngentlobo, ndithetha ngeproper mna, ekhandwe kakuhle, ekhompoundiweyo. So uyazi into yoba yinkabi egusha leyo. So ithetha ukuthi ke ngoku akuzuba lula even uproducer umnqongo xa umdala if awuzimiselanga into yoba uzawubhatala. Kufuneka uyazi into yoba isondo liyalidura ngokuye usiba mdala, ngenxa yoba amandla aya esihla, and xa uthetha ngehormone uthetha ngento eduru kakhulu, plus nezi pilisi zisetyenziswayo. If uzamane usebenzisa oo-once off, mhlawumbi if udiabetic usenonida into yoba ugcinwe kwinyanga ukwidose ethile ngokoxhomekeka kumlinganiselo ozawunikwa ngugqirha lowo. So ithetha ukuthi amaxabiso awuzuzifumana ezo zinto ekliniki, awuzuzifumana esibhedlele zikarhulumente, uzifumana koogqirha babucala nakwiikliniki zabucala. Yiyo mababe clear abantu, angafiki umntu acinga uba uzawuthi hayi, ekliniki ndizofuna le nto. Mabayazi into yoba noko urhulumente akazidubi kakhulu ngezi zinto. Kodwa eyona nto ndifuna ke sizame uyisabela urhulumente yile yomcimbi wabantu abangafumani nzala. Ndine-feeling yento yoba as much as bemenza unako nako wokwenza zonke ezinye izinto, zikhona nezinye into efuneka ke ziqwalaselwe, into yoba abantu abaninzi abangafumani nzala abakwazi uncedakala. Umzekelo, i-IVF, i-IVF yaya ko-70,000 xa uthetha ngomcimbi wamaxabiso. Then abantu bakuthi abaphuwa abazukwazi ubhatala ezo mali, babe bedesperate befuna abantwana, and uyazi into yoba lo tata akanawo umlinganiselo wembewu ezawukwazi uprodyusa umntana. Kufuneka kuthathwe ngqo imbewu from ematyhalarheni idityaniswe nge-IVF, then isibhedlele sikarhulumente asizuyenza loo nto. Zikhona eziyenzayo, nazo azitshaji into engaphantsi kwama-20,000. Okay, but kuloo ndiyayithanda loo nto leyo, because kukho ibelief okanye inkolelo yokuba ngaba, doc, xa ndine-medical aid i-IVF iyakhavarishwa. A-a. A-a. Medical aid ezininzi azizikhavarisha imicimbi yefertility. Kufuneka uyazi into yoba uya ngenkqayi qha. Sidlule kulo mcimbi wamaxabiso. Utata lo seNgqamakhwe uthi une-problem i-erectile dysfunction, that is impempe ayiphakami kakuhle okanye iphakamisiwa. Ndicinga uba uGcogco uzasixhumanisa nayo okanye angasifakela imessage phaa kumakhasi onxibelelwano. Sizayishiya ka sihamba, sizamdibanisa nogqirha apho kukhona i-general practitioner. Sinazo zonke, sinee-groups ezininzi ze-general practitioners. Kamba ndithi xa ufika kugqirha lowo unako uthi uthunyelwe ndim okanye ubumamele kuMhlobo Wenene, then ugqirha lowo uzawukwazi uthetha nam, awuzuphuma ungancedakalanga. Qha ke xa usiya kugqirha oprivate uyazi uba kuthethwa ngemali, awuzufika uthethe nje. Yiyo le nto ndizithetha nala machiza, ndiyazi uba awuzukwazi uwafumana ngovele uyomesa Uvele uyoma. uye ekhawuntareni, never. Kuzawufuneka ugqirha. I-baby movements. Baby movement. Ewe, mamcirha, kukho lo tata uthi xa ngabe ukrwece umama ekhaya okhulelweyo wakho, then uze ulale naye, xa umntana eshukuma okanye kukho imovement yomntana, sisiqinisekiso eso soba ngumntana ngowakho. Bubuvuvu obo, mamcirha, zeento sifuna ukhanya egqiyazana beclear kuzo. Yimyth leyo. Ukushukuma komntana, ento sithi zii-fetal movements, ziyenzeka whether uyanywe ngutata okanye kwayanga ngutata, noba ugilwe ndim okanye besihamba nje sise-shopping complex, ayinanto kwenza ngento yoba ugilene nawe sisiqinisekiso sento yoba ngutata omntana. Umntana soloko eshukuma njalo njalo, irrespective uba ugilwe ngubani na okanye xa ufika ixesha loba shukume. And oomama mabayazi into yoba kukhona ento sithi zii-Braxton Hicks contractions, usenongathi uyaminxwa somewhere, ziintshukumo zomntana zonke ezo. Nale yokuqala yoba xa ndisozela ndingumntu ongutata, awukwazi uzazi xa ungumntu ongutata into yoba nguwe ngenene na omithisileyo. Yiyo le nto ndithi if amatyala omithisa bezindibiza inkosikazi waxoxa nebhodi ngesiwakhawulezisa gqithi, ibingenawuphela i-2 minutes ixoxa ityala lomntu oyi-one omithisileyo. Xa usozela ayithethi ukuthi nguwe okanye nguwanga omithisileyo, uzozelela nje wena ngeyakho So into, ayikho but nalaa nto unoba nayo into osherisha ezinto zenzeka kumama zonqumka. Zonqumka. Kuba ni-connected romantically, ingekuba kukho into eyenzekayo kuyeconfirm into ngowotata umntana, ha-a. Sasixabanise nabantu abaninzi. Ah, sanikozelisa abantu, ndiyabona ke nguwe lo, ha-a. Makozele in sympathy, yazi kuba ni-connected, senifana noba ngumntu oyi-one because kaloku nenze umntana, but akho nto chemical okanye into enilinkayo in terms of iincindi ezi zomntana ezakwenzela into yoba nawe wozele okanye ugabhe nawe xa igabha umama ekhaya. Zinokwenzekela nje ezo nto independently. Okay, uAsisipho, ndifuna nje sithi qhuleni imibuzo ilapha kuFacebook, Doc, kwenzela uba sizoyivala kuba ke ixesha noko selisityile. Asisipho Candinja esithi ndinonyana who was discovered that he has a left inguinal hernia. Uzaya ke surgery soon. Now umbuzo wami is that isurgery ayizo-affecta na ukwenza inzala kuye kusinina? Ukanti ke uJabulile Mrs Makhanda usithi ke ndagqibile ukuya exesheni ngo-2010 after ndifumene umntwana, ndineminyaka eyi-36, ingaba sendifikile na xa okanye sendifikile kwi-menopause? Esithi yena uLinda Noe, please assist, oh, because intombi yam was diagnosed with anxiety, kodwa ke last week uye wangeniswa esibhedlele with an ovarian cyst. Ingaba zithini na ke ngoku i-hormonal changes kwii-teenagers ngeli xesha una-16 years? Enkosi, mamcirha. Ndizama uyitolika ngohlobo olululo. Wenze kakuhle, wenze kakuhle. Le nto sithi i-ovarian cyst liqhakuva elinamanzi elilapha kwii-ovaries, apha kulaa ndawo kwakuthiwa kutshatiswa kuyo ngabafana bakudala, laa mxholo ndandingazi noba wawuvela phi na. Kukho ii-ovaries phaa, ngazi noba yayivela phi loo nto. Kukho ii-ovaries phaa, ii-ovaries ziyathanda uba namaqhakuvana namanzi, sithi zii-ovarian cysts ezo. Ixhaphakile loo nto kubantu ababhinqileyo. Kukho iintlobo ngeentlobo zeento sithi zii-ovarian cysts, and ezinye zinormal, zikhona ezihamba necycle le sithi zii-follicular cysts. Ezi zifukama amaqanda, then nazo zibonakala kwi-scans bukhangele ngathi zii-cysts. Zibe khona ii-cysts ke ngoku ezipathological ezibonalisa uba kukho isifo, but ikakhulu ezi cysts zizinto ezithi zii-simple cysts, azenziwa nto ngaphandleni koba zenza ii-symptoms okanye zingaphezulu kweesentimitha 5, then kufane ke ngoku sikuthumele kwigynae, then ibe igynae izawuthatha isigqibo into yoba izayifunxa na okanye azuyifunxa. Akho nto iwrongo kuloo mama, ifana nje nale nto ibalapha emabeleni, sithi yi-fibroadenoma. Kwezi teenagers, kwezi young girls, kuyathanda ubakho iqhuma apha emabeleni. Athethi ukuthi mahlale nalo, ngugqirha ofuneka atsho into yoba hayi, yi-fibroadenoma emva kokuba enze i-investigation. So zinto ezicommon kwezi girls zilapha ko-13, 14 ezi. 14. Okay, and then kulaa mbuzo wehernia. Ihernia, Mamcirha, ayinanto hernia? ichapha Ihernia. Hernia. Okay. Hernia noba Enkosi. uyibize ngolophi uhlobo wena uclose. Ihernia kuphuhluka kweloops ezi zamathumbu. Xa ziphuhluka apha emiphakathweni, sinento apha sinento esithi inguinal hernia. Xa lamathumbu, ezaa loops zamathumbu ziphuhluka apha emiphakathweni, then if ungumntu ongubhuti zinakuhla ziyotshona apha ematyhalarheni, then sithi loo nto inguinoscrotal hernia. That is, iphumile ithumbu ladlula lawutshona ezingxobeni ezisamatyhalarha. Then sometimes xa ukhohlela ubone uba kuvela iqhuma apha emphakathweni, then xa uphinda ulinyhala uyakwazi ulinyhala, sithi loo nto yi-reducible hernia. So zixhaphakile ezo zinto. Sometimes umntana azwala enayo, sithi congenital inguinal hernia. Then ziyakorekishwa ezo zinto. Xa umntu ebona loo nto emntaneni okanye emntwini, okanye umntu wakho uyalifta kakhulu, ziyathanda ukwenzeka nakubo ezo zinto, then kuya kwagqirha, then ugqirha ayixilonge, because inako ukwenza ingozi uba ivele likrwitsheke elaa thumbu, then ubone umntu evomitha, then inida ke ngoku i-emergency operation. Now ayizom-affecta nalo mntwana because Kwinzala ayizom-affecta, Mamcirha, but ayonto funeka ijongwe nje ngoba isondele kwezi structures zidilishana nenzala. Makayise kwagqirha, ibe ngugqirha ozawutsho into yoba xa ikule level sizayimaneja ngolu hlobo, ngoba kuyashana uba iphuhluke kangakanani nomngxunya lephuma kuwo ingakanani, but yinto efuneka ilungisiwe usemncinci lo mntana. Alright, umntu ophulukene nesibeleko uyakwazi ukuya imenopause iyam-affecta ngalo lonke uhlobo? Iyam-affecta, Mamcirha, xa ukhutshwa isibeleko for ii-reasons, medical reasons. Kusenokhutshwa isibeleko sodwa, le nto sithi hysterectomy, okanye usenokhutshwa isibeleko ukhutshwe nee-ovaries. Then it means uba kukhutshwe nee-ovaries, ezi ncindi ke ngoku uzikhupha ze-estrogen neprogesterone zizawubangela into yoba ukhawuleze ufike le nto kuthiwa yimenopause. So uzawuba nale nto kuthiwa yi-early menopause wena. So uphuma isibhedlele, igynae izawube seyikucacisela into yoba uzawuqaliswa kwi-hormone replacement therapy esuitable. So xa ukhuphe isibeleko, and masendichaphazela kule nto ukhuphe isibeleko, into yoba akukho nto izawubangela uba ube kanti uzawubanda xa ukhuphe isibeleko. Kukho abantu abake baxhathise xa funeka bekhuphe isibeleko for medical reasons, athi umntu ndawubanda emzini. Ha-a, impempe akho nto idibanisa nesibeleko, iphela kude le nesibeleko. Uzawushiyeka ungalaa ndlela ubuyiyo qha. Mhlawumbi kuba kubakho iintshukumo xa ufika kuvuthondaba, kuba khona iintshukumo zesibeleko, ii-contractions, awuzufumana nje wena ezo zinto, but uzayifumana iquality yokwabela.